Ey gidi yamak Ahmet. Aşk senin neyine? Sevda senin neyine? Üstesinden gelemeyeceğin işe niçin girersin? Sen kimsin? Paşa oldu kim? Anne. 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 Uyanmıyor. Sakin ol yavrum, korkma. Mustafa birazdan hekim getirecek. Ne olur geç kalmasınlar. Merak etme, hemen gelirler. Ay, cayır cayır dayanıyor. Anne. Anneciğim. Yok, duymuyor, uyanmıyor. Hay Allah. Ateşi de çok. Ben de bilmem ki ne yapılır. Siz çekilin. Anne. Sahur vakti mindir, hoşaf suyu serindir. Aman eli çabuk tut, yetimi sen sevindir. Hayrola beyim, eve almadılar mı? Bu gece buralıyız. Sahurum burada o zaman. Gözün yemeği görmüyorsa vay haline vay. Sana şimdi güzel bir saz gerek. Hadi eyvallah. Dünyanın öbür ucuna gitmedi ya. İstanbul'dadır. Ya bir duvar ötede ya bir sokak. Yer yarılıp altına girse yine bulacağım. Eğer doğruysa Paşaoğlu ile evleneceğim. Eğer onun için sessiz sedasız gittiyse gece kuşları gibi dilimi bağlayıp oturacağım. Ya değilse, ya başka bir şey varsa sormam gerek. Doğru zamanda müdahale yapmışsın. Ateşinin yükselmemesi lazım. İlaçları da aksatma. Zamanında ver. İyileşir, merak etme. İnşallah. Geçmiş olsun kızım. Sağ olun efendim. Biz şimdi gidelim. Annen uyanınca dinlensin biraz. Sonra yine geliriz. Peki efendim. Ayaklarınıza sağlık. Geçmiş olsun. Güle güle efendim. Hayırlı geceler. Geçmiş geceler. olsun kızım tekrar. Sağ olun efendim. Hadi sen de geç, biraz konuş. Bir geçmiş olsun de istersen. Geçmiş olsun. Validenizin durumu endişelendirdi bizi. Sağ olun. Eksik olmayın. Size de zahmet verdik. Ne demek? Bir haber gönderin yeter. Ne olursa. Ben her zaman emrinize amadeyim. Estağfurullah. Müsaadenizle.
Selamun aleyküm. Aleykümselam. Ahmet. Ahmet evladım. Ahmet. Ne yapıyorsun evladım burada? Eyvah. Eyvah geç kaldım. Ne oldu? Babam ne yaptınız öyle? Çabuk olun, toplayın şurayı. Çabuk. Bir daha böyle sakarlık istemiyorum. Hadi. Tamam. Hadi. Ustam affedersin biraz geç kaldım. Yunus Usta, başına ne oldu senin? Geçmiş olsun. Gel. Gel şöyle otur. Yok oturmayacağım. Ne oldu sana böyle? Hayırdır babam? Vurdum. Niye dikkat etmedin ustam? Büyük mü yaran? Sahurda kalktım ocağa yemek koyayım diye. Sultanın... Ya Sultanımız Efendimiz Hazretlerini diyorum adamları geldi. Sonra biz gittik Tevlethane'ye. Padişahımız Efendimiz Hazretleri karşımda. Dedi bana bak. O muhlamayı sen mi yaptın? Ben de içimden dedim eşhedün la ilahe illallah. Kelime-i şehadet getirdim. Boynumu havale uzattım. Tak başımı kaldırdım. Tak havale yerdeyim. Senin anlayacağın kerevetten düşmüş gibi oldu. Ne olduğunu anlayamadım. Valla bu rüya görüptü. Veli yaşlı rüya görüptü. Hayırlara vesile olsun ustacığım. Hayırlara vesile olsun. Hadi geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Şemsinur kalfa bohçayı getirdi ya. Ağzım açık kaldı böyle. Şaşkınlıktan ne yapacağımı bilemedim. Ben hiç şaşırmadım valla. Bekliyor muydun yani? Bekliyordum tabii. Şimdi sen bizi bırakıp gidiyor musun yani? Sen olsan gitmez miydin? Henüz bir azatnamem yok. O yüzden bir şey diyemiyorum. Düşünsenize kızlar. Yeni, çok farklı bir hayata başlayacağım. Bu seni korkutmuyor mu? Niye korkutsun ki? Yoksa sen korkuyor musun? Bilmem, belki biraz. Selim gel. Geldim Halil Usta, geldim ver. Bize niye söylemiyorsun Halil Usta? Gayri şu kadarcık un torbasını bile kaldıramaz olmuşum. Yaşlanmışız da haberimiz olmamış. İlahi Halil Usta gel. Gel otur şöyle gel. Senin şu kadarcık dediğini ben bile kaldıramam vallahi. Yok öyle değil. Mecal kalmamış artık bende. Fırını kapatsam mı artık diyorum. Olur mu canım? Selamun aleyküm. Aleykümselam. Gel buyur. Hayrola Ahmet? Şehriyer Usta'ya sebze hazırlayacağım. Yani hazırlıyorum ustam. Görünürde bir şey yok. Hemen hazırlarım ustam. Evlat. Allah sana bazı hasletler vermiş. Kısa zamanda çok şey öğrendin. Ama senin bildiklerin, buradaki aşçıların bildiklerinin yanında denizde bir damla gibi. Doğru ustam. Burada olmanın anlamını hala öğrenemedin galiba. Önüne bir fırsat çıktı. Bak evlat. Ben bu mutfağa geldiğimde senden küçüktüm. Çalıştım, didindim.
Burada çalışmayana, aklını işine vermeyene yer yok. Ben aşçıbaşı oldum. Buradan yükselip Sancak Bey'e olanlar bile oldu. Senin de önünde uzun bir yol var. Ama sen bu yolu henüz göremedin. Şimdi git, iyice düşün. Hangi yoldan yürüyeceğine karar ver. Affedersin usta. Kusurumuz oldu. Ben... Siz ne dersiniz? Burası çalışma yeridir. Baş üstüne usta. Haydi bereket versin. Haydi. Anneciğim, hadi bakalım. Al şunu. Yiyelim derken midemi fenalaştıracak. Aa, olmaz. Bunu bitireceksin anneciğim. Tadı çok kötü. İçilecek gibi değil. Hadi hadi hadi. Hadi birazcık. Ay, meyan kökü de mi koydunuz bunun içine ada çayıyla? Hadi anneciğim. Oo. Bu hastalık da durdu Ramazan'da buldu beni. Gitti oruçlarım. Hepsi kazaya kaldı. Anneciğim, bak hastasın sen. İyileş, sonra yine tutarsın. Tekrar bayılırsan ne yaparım ben? Dün gece elim ayağım birbirine dolandı zaten. Neyse ki Afitep Hanımlar yetiştiler. Sen Afitep Hanımlara mı haber verdin? O telaşın içinde aklıma ilk onlar geldi. Sağ olsunlar bir hekim kadın bulup getirdiler. Seni yalnız bırakmamışlar. Allah razı olsun. Ya öyle tabii. Bak hekim kadın ilaçlarını zamanında içmen gerektiğini söyledi anneciğim. Hadi biraz daha iç. Aman onlar hep öyle derler zaten. Anneciğim hadi lütfen. Çok da kötü kokuyor bu. Bari tadı kötü, kokusu iyi olsaydı. Biraz daha anneciğim. Hadi gayret. Dilruba ne olur. Anneciğim ama bak iyileşeceksin. Duydun mu bizimkinin dediğini? Hayrola? Fırını kapatayım diyor. Mirim sen bilmiyorsun. Onun kulağına kar suyu kaçtı da ondan. Allah Allah. Nasıl bir karmış bu? Oğlu Bursa'dan geldi ya. Torunlarıyla Bursa'ya gidecek bahane arıyor. Şimdi durum değişti. Ya Halil Efendi, biz de torun torba sahibiyiz. Ama diyor muyuz gidelim bir taraflara? 2 kere aşk olsun. Sen gidersen kolumuz kanadımız kırılır burada. Ya ağalar, daha ne kadar yaşayacağız? Doğru söylüyorsun. Şunun şurasında en fazla 70-80 sene yaşarız. Selamünaleyküm. Aleykümselam. Aleykümselam. Buralarda şekerci Recep Efendi'nin yeri varmış. Var, hemen şurada. Hele şükür. Hayrola delikanlı, niye bu kadar sevindin? O bir şey kaybetmiş. Ben buldum da. Getirdim ki vereyim. Ağırlığından kurtulayım. Gel bakalım, gel otur. Gel. Şu kese meselesi mi? Evet, yolda buldum. Ver. Sordum soruşturdum. Ver bakayım. Sahip çıkan olmadı. Akşam camide söylediler. Böyle diye. Sen de araya burayı buldun. Evet. Aferin evladım, aferin. Helal olsun. Vallahi kendi param bulunmuş kadar sevindim ya. Şekerci Recep artık bayram yapar ha? Tabii yapmaz mı? En çok Kerem sevinir. Çocuk perişan oldu ya. Ya. Tamam evladım, emanetin bizde. Hadi kalın sağlıcakla. Dur, bekle. Al bakalım, bu senin. Almam. O niye o? Ben bu keseyi mükafat için getirmedim. Şu mübarek gün kesenin sahibi bir hayır duası etse yeter bana. Hadi kalın sağlıcakla. Helal olsun vallahi. Tabii. Analar ne evlatlar doğurdu. Ya. Neyse. Kesenin sahibinden hayır duası alacak. Ne geldi? Çekirdeklerini ayıklayın. Tamam usta. Kolay gelsin Yunus Usta.
Sağ ol, gel buyur. Başın nasıl oldu? İyi şükür. Diyorum akşama güzel bir mıhlama yapsan da iftarı onunla yapsak. Baş üstüne. Hadi kolay gelsin. Ula bu kimdi, gözlerim seçmedi. Aşçıbaşı Emin Usta mı? Tanımadın mı? Muhlama dedi, o ne? Ya Yunus Ustam, ne oldu sana böyle? Hiçbir şey hatırlamıyor musun? Sen ne diyorsun uşağım? Ben daha aklımı yedirmedim. Burası mutfak, biz de aşçı. Aşçıbaşını sordun kim diye? Ha o ne? Bana bak. O iftar miftar dedi, oruç muydu de? Ya ustam, vallahi sana bir şeyler olmuş. Ramazan'dayız. Onun için kimse yemek yemiyor. Aç bakalım. Ne zamandır görmemiştim işlerini. Bakayım. El emeği, göz nuru işte bunlar. Yarın evlendiğinde kendi evinde, kendi eşyalarının üzerinde göreceksin. O zaman pek bir kıymetli olacak. İlk onu işlemiştim. Evet. Bak, buna koca bir yastık yaptırırız. 100 tarafı atlas kumaştan. Uç kısmına da bu danteli diktik mi? Güzel bir gelin yastığı olur. Bunu niye yarım bıraktın? Üstünde leke var. İğne elime batınca kan bulaştı. Ben de tamamlamak istemedim. İyi de bunların içerisinde böyle durmasın o zaman. Bunu yıka, işlemeni bitir. Sonra koyarsın bohçana. Onu işleyemem artık anne. Bıraktım. Öylece yarım kaldı. Bak, bunu da yeni bitirdim. Çok güzel vallahi. Ellerine sağlık. Çok güzel olmuş. Şşş, Kerem. Gel şu sepet taşı. Hadi ne bekliyorsun? Hadi çabuk ol. Allah Allah. Yeni süpürdüydün değil mi Tosun'um? Vah vah vah. Hay Allah. Hadi bir daha. Hadi bir daha. Hadi. Hay Allah. Hay Allah. Ne yaptım ben yahu? Al al. Hadi hadi. Hadi canım. Hadi. Hay. Hay Allah. Hay Allah. Hay Allah. Sokağı temizledim, bakliyatçı dükkanını sildim, süpürdüm, fırına 13 çuval un taşıdım. Son bir vazifen daha var. Bu gece pideleri sen dağıtacaksın. O en kolayı. Artık ne diyecekseniz deyin. Allah! Bulundu! Kara gözlüm ay balam, o dedi yok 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 yok. Bana gelsen ay balam, o dedi yok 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 yok. Breh breh breh, hingele bak hingele. Gör bak diyerem, çok yaxşı oldu. Şimdi bunu haşlayam. Üzerine güzelce sarımsaklı yoğurt, breh breh breh. Yoğurt harda. Hop.
Ula bunlar niye burada? Hamuru mundar edecekler. Niye vermezsiniz fırına? Ula fırıncı fırında yer açma. Tamam usta. Vakit yaklaşıyor yetişsin. Kara gözlüm ayı Hadi balam bakayım. o dedi yok yok yok. Ha? Ey dadı bidat. Benim hingalımı kim apardı? Ahmet, Nurullah. Balam siz gördünüz. Görmedik ustam. Hoş geldin evladım. Hoş bulduk ustam. Toparlayayım mı dışarıyı? Toparlanırız birazdan, toparlanırız. Mutfak ne alemde? Bugünlerde iyi değilim. Emin Usta'yı biraz kızdırdım galiba. Bizim Emin Usta biraz titizdir. İşlerin aksamasını sevmez. Eğer sana kızdıysa seni sevdi demektir. Çalışmanı beğendi demektir. Biraz daha gayretli ol. Affedersin ustam. Sizi mahcup etmek istemezdim. Biliyorum. Biliyorum. Bugün bir hizmetkar geldi dükkana. Bazı baharatlar aldı. Hekim kadın için alıyormuş. Meğer bizim hekim kadın hastalanmış. Konağa çıkarmışlar rahat etsin diye. Dilruba da yanındaymış. Ustam. Neredeki konağı? Ya şu hani eski sarayın aşağısında var ya. Oraya çıkmış. Neyse hadi toplanalım. Bugün misafirliğe gidiyoruz. Toparla buraları biraz. Hadi Tamam evladım. usta. Hadi bakalım. Tamam usta. Evet bu balık. Nasıl olmuş? Güzel olmuş değil mi? Çok. Ruslar ne oldu? Neden bu kadar sessizleşti? İstemiyorum Canfeda. Gitmek istemiyorum. Benim evim, yerim, yurdum burası. Ne yaparım ben bilmediğim yerde? Ben azatname gelince sevinirsin sanmıştım. Dışarıdan çok korkuyorum. Orada nasıl bir hayat var bilmiyorum. Hem sonra siz varsınız burada. Çocukluğum var. Sevdiklerimden ayrılmak benim için hürriyet olmaz ki. Bir gün hepimiz ayrılabiliriz buradan. Biliyorsun değil mi? Birbirimizden ayrı, bambaşka hayatlar yaşayabiliriz. Biliyorum. Ama ben burayı ve sizleri çok seviyorum. Nasıl gideyim? Yuvamdan nasıl ayrılayım? Gitmem. Gidemem. Oo, maşallah, maşallah. Şehriyar Usta, bugün sen de pişirdin. Benim aşım kayboluptu. Allah Allah, burada mı kayboldu? He, bak orada hazırladım getirdim. Şuraya koydum, döndüm arhamı, aş yok. Allah Allah. Ben pişirdim. Benim hüngalım, bunlar olmuştur. Balam bu haşlanacaktı, sen bunu verdin fırına. Nasıl? Vay. Ellerinize sağlık ustalar. Hadi götürün. Hay Allah, hay Allah. Bayramdan sonra müsaadeniz olursa Sıla'yı rahim edeceğim. Hayırlı olsun. Hayırlara vesile olsun. Hayırlı olacak inşallah. Bir kenarda 3-5 akçe biriktirmiştim. Dünya malı dünyada gerek. İstiyorum ki memlekette bir cami yaptırayım. Maşallah, maşallah. Çok iyi düşünmüşsün.
İmkan kalırsa bir de çarşı yaptırıp camiye vakfet. Hem çarşı yaşasın hem de cami. Başım üstüne. Ahmet Efendi evladım. Buyurun efendim. Boşa kayıyorsun, dolmuyor. Dolusu almıyor değil mi? Öyle efendim. Israr diliyorsun, olmuyor. Ahmet Efendi evladım. Israrla dilediğin halde arzularının gerçekleşmemesi seni umutsuzluğa düşürmesin. Zira Allah duaların kabul olunacağına dair söz vermiştir. Ama bu senin istediğin zaman değil. Onun senin hakkında hayırlısını takdir ettiği zaman olacaktır. Allah'ın lütfundan asla ümidini kesme. Haşa efendim. Ümit kesmem. Böyle yüce gönüllü biri feryat ediyor ve siz duymuyorsunuz. Bir dostunuz mihnet çekiyor, farkında değilsiniz. O söyleyemiyor diye razı sanmayın. Şimdi siz onun yoluna çıkın, önden gidin. Ellerine sağlık kızım. Afiyet olsun efendim. Bizi pek bir mahcup ediyorsunuz Afitap Hanım. Aman efendim, olur mu? Siz yeter ki bir an evvel sağlığınıza kavuşun. Tabii yapacağız bunları. Biz yabancı mıyız artık canım? Eksik olmayın. Sağ ol kızım. Afiyet olsun. Afiyet olsun. Sağ ol kızım. Sağ ol yavrum. Nasılsınız? İyiyim, sağ olun. Validenizin iyi olmasına pek sevindim. Eksik olmayın, sayenizde. Rica ederim. Bu benim vazifem. Sizin valideniz başımın tacıdır. Her daim yanınızda olduğumu bilmenizi isterim. Müsaadenizle, ben şu tepsiyi... Kapını çalsam, neden söylemedin desem, ya da bir pusula bıraksam. Buradayım, kapının önünde. Sen iste, hiç kıpırdamadan ömrümün sonuna kadar beklerim desem, ne cevap verirsin bana? Sorsam, söyler misin Dilruba? Hayırlı akşamlar. Tekrar çok geçmiş olsun. Sağ olun. Hayırlı akşamlar.